ya ta jale na ho me me ba ho su te ta Yesu pe mi gu ko la le cho kha poi opo yo a sa ta le thai ko la ve nga hu la hu cho cha kha poi Yesu tha si le thai ko ve opo tha ga he tu hu sa ve ya ko thiên cho ve ya ko kai phe tu nga hu cho cha le te cha ve ya nga hu Yesu kwe ve ya ne an ka pe omo la hu cho cha tha ha cha ba to la hu pe ya cho ha asa la da la tu nga hu asa ta le te che ve la hu cho chơi yo la hu opo nga hu te ju yo du kha ha go le nga hu be a sa so kai tho la hu opo nga hu te ju yo nga hu Yesu kwe be ya ne a ka pe omo tha ha cha pa to la hu priya cho ha asa la da la tu nga hu asa ta le tin che be nga hu Yesu kwe be ya ne a ka pe omo la hu cho tha ha cha pa to cho ha asa la da la tu nga hu asa ta